Tsidjo omba nyi mlo pvanu mpare wasaya, mana izo ndjoka utekeleza pvanu ngizo muhimu. Emana zinu fikira zanidjiliya, masuala nilo nayo, baada huishiya e waziri wa handza, Premier Ministre wa Kifarantsa, yamba leo pvanu ukaya le bungu la covid linu lambilwa ukaya nde la Afrique du Sud ngilo hunu masiwani, na ngwandzo warenge hatua. Yo mkiniha, sha yo ushinda ukaya ze ndrongoo zinu tsena ngapvo siasa pvo hari, ngarandzo rumbilwa. Izo zontsi piya ngamdjoka handza nitekeleze ze fikira izo, nyi mlo hunu, nyi mlo pvondze wa Komoro, wandru watsidja wamanisiwa, wandru wadjuwe, wandru wangaliye, wandru wafikiri ndrongoo, wandru wauzise e masuala ba karitsudjuwa, na karina udjuwa, raha redja uzisa o ulemengu. Randzi sirikali ya hunu, randzi ya Farantsa, e ya Ulaya, o wataalamu wontsi piya. Apvo nge, tsidjo handza ike ngapvo Wakomori wendji wa mbali na mbali, eni udjuwo duktera, eni udjuwo mtaalamu tsena, yampare yanu masuala pvoko nge lazimu ridjiuzise, ngapvo pvoko ngamdjo yamba pvanu pvoko ze sirikali zahatru kana usubutu ya wauzisa, pvoko nge lazimu ridjuwe, ritsidje rifumbuha, hau ritsidje ritaabishiwa, ba hari sisi watiti. Apvo nge ngamdungo mba iza dakika, mfanye, mparane, mhashirishane, o ni mndru wono, mwona ukaya, eka haishiya zinu yambao, e masuala, ye ushinda hasaidiya hafikira, hau harenge izo rambao pvanu, hende hatafiti zaidi, ili sisi Wakomoro ridjuwe. Na mumpare, na muhashirishe, na mumwambiye adje. Je vais parler en comorien, mais ce que je vais dire ici, c'est pensée de la terrasse, ze nyasho zo barazani. Je suis en ligne parce que je viens d'écouter une déclaration des paroles du Premier ministre français Castex. Qu'est-ce qu'il a dit ? En tout cas, c'est quelque chose de très grave pour nous. Que la variante, le variant du virus sud-africain est disséminé aux Comores. Et que donc la France prend les dispositions. Est-ce vrai ou pas ? En tout cas, moi, j'ai des questions parce que cela peut être vrai. Ça peut être aussi des affirmations très rapides qu'il y ait de la politique dedans. On ne peut pas faire confiance à aucun gouvernement. Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa honkali wa Haiba FM. E waziri wa handza wa Farantsa, Jean Castex, mfikiri bedzi, haka urongowa leo, hamba ukaya le variant yahe virus ya Afrique du Sud ngiyo Komori. Apvo kadjamba ukaya Maore, kadjamba ka Komori. Haizo ngwadjoka urenga ze hatuwa. Pvo izo nadjo hamba handani, lo ukana mweshele ndrongoo, ezo kweli ukaya sirikali randzi ya Marekani, ya shinu ntsi pia zodjo hamba ndrabo, eka ngwao harumwa udziro, ngwandzo watsahe sababu. Apvo nge watsitso hamba iyo bahari li Farantsa, Jean Castex, kapvatsi sirikali Farantsa wotso hamba ndrabo, djamali ze sirikali zontsi pia, randzi ze ntiti zahatru, hata wontsi pia. Zo zanda. Yo nde mana pvo kenge lazimu riuzise. Ha sababu hindri? Leo inu, Voynet, Dominique Voynet, yakaya waziri, ngamwishiliyao. Nde ulo mhuu wahe e idara yahe unono Mayotte. Hamba ukaya ngwaishiyao zinu zahe ukaya le bungu linu la Afrique du Sud. Warenge échantillon, wazipveha Institut Pasteur raha kwadja parisa djawabu yahe zinu zinu. Pvo nge mndru djo hamba ukaya wahisa wazidjuwa iho kwatsuzamba. Mi tsipara Maore madoktera wadunga zinu zinu wamba kara kwadja zidjuwa. Apvo yo ushinda ikaya ngedjo nena sha, eza nishangaza ndo ukaya we Castex hamba ukaya nde zintsu zapvira. Na Voynet hamba uka kwadjaka udjuwa. Eka mwangalia ndrongoo zintsu zinu zontsi pia, e magazeti, ze télé, Maore, La Réunion, Mashinwa ngwadjao, Covid, engapvo mwana uzalwa pvanu, hata sisi haiba ridjibu izo Kamardine yahamba itsongo wala La Réunion no wasaya wakaudja wambe uka Kamardine katsudjuwa izo ambao ye mndru tsungorongowa, waeshe, izo nda zila za uke Malala ngwadjoka udja hunu sha uokozi. Eba nde suala hindri. Sisi ntsi ntiti. Eza handani, pvanu ngamwandzo nyinyi mlo iho pvondze mwasoma. Ritsidje randiso lapvizana, pvurana, Azali hamba djau, sha ridjo kezi. Emana zinu ndrongoo za husu unono. Eka kweli ngapvo ustaarabu, apvo ngamdjo urumia ustaarabu. Sontsi pia, eni udjuo. Randzi Uingereza. E majumba ya siansi yalo iho, Marekani, Ulaya, ngandzo riuzise. Karina utsoteshiha leo, e Farantsa basi. Et on ne va pas se suffire des réponses des autorités françaises. Ce qu'on va demander, c'est de la transparence, si bien du gouvernement comorien, des autorités françaises, et aujourd'hui, face à la pandémie du Covid, aucun gouvernement n'est cru. Ils mentent, les gouvernements, presque de tous les pays, en fonction de la politique et des difficultés qu'ils ont à satisfaire la population. Donc, quand aujourd'hui, ce qui est étonnant, quand le Premier ministre français, fait un discours en France, d'abord, on ne sait pas si le variant sud-africain est plus dangereux que le variant anglais. Apvo ngamwandzo, imana nambo zinu hindri. Ndo ukaya eka mwono hula Assemblée nationale ya Farantsa pvwaka majadiliano iyo. Tsidjo la waziri, à un moment donné, qu'est-ce qu'il a dit ? Il a parlé des Comores aussi. Et puis il a dit le variant anglais. Mais le variant anglais, ce n'est pas tout à fait bon parce que aucun virus n'Angleterre. Yaani, pvo yakaya Ulaya, waitahu. Pvanu apvo tsi les Comores basi, sha l'Afrique du Sud aussi. On va prendre un virus africain, en faire beaucoup plus dangereux parce que c'est très loin. Est-ce que c'est ça ? Est-ce que c'est pas ça ? Voilà l'une des questions que je pose. Nous sommes au 21e siècle, nous avons Internet et nous devons poser ces questions. Et ne nous sentir inférieurs à personne. Nous ne savons pas, nous demandons justement des réponses. Et de grâce, il y a les problèmes politiques, mais ne mêlons pas la politique à ça. Les responsabilités, on les verra. D'abord, il faut que nous comprenions. Pourquoi aujourd'hui, ici, hunu, Samba hudjaya. Il y a 75 malades à Samba. Peut-être 70, apvo kapvatsi place. Owandru ngwashemezao, madoktera hunu, ukaya eka maudu kapvadja parihana mahala pvavili, uwo udziro. Emana apvasa, owawade wahe Covid, wala watso wade hakuu, ngwahantsi wa malahoni. Sha eka wandru ngwao malahoni, ngamdjuwa malaho yake yatru. Apvo ngusumpizo. Apvo nge, owade ngo udziro hunu. Ngaweza ufanya. Mpaka ndapvasa kareshe sirikali yamba ndrongoo. Na apvo apvasa uliho le zapvira Mwali, ne zisiwa zontsi piya ze ndrongoo songo hendje za Ndzuwani, apvasa ndo kabla zimurishiliye, e sirikali warambiye ka engwafanya, wafanya hindri ni kapvatsi mivurano, apvasa ne mndru ngudjo ka uwade nguo. Pvo nge ntsi dja mahale, mwaha djana, raka udo hamba engiyo ngetsiyo ondro lapviziwa kaya, kazitsi ngarandzo rite fitina. Aa. Namna pvoko hata emidji pvanu Ngazidja, Moroni, Mitsamihuli, na wasa wandiso renga hatuwa, watsina uke sirikali ihisa iwambiwa kadjau djau. Pvo nge yo nde mana uko, udziro ulo hunu, ngandzo ridjuwe. Ngandzo risubutu rigabili Ulaya na Farantsa, rambiyo kaya, e pvanu variant inu hindri. Mana haina mahala mndru ndo yasoma, mndru ngono kaya, ketsi hatwari zo ndrabo labda ngedjo haraka. Sha raha kapvadjafanywa séquençage ya rambiya ndrongoo. Yaani, raha o wakati rongowa unu kapvadjatolwa natija zadjuliziwa o ulemengu, e communauté internationale, scientifique internationale, ukaya ngapvo kadha, kadha, kadha. Na sisi ufufuliwa nkado zindji. Pvanu ntsu zihana, sha tsamba karitsi djerani so lapvizana na kadha, kadha, ba lazima sisi rilo hunu ngasi washangavu. Ngamina mahangu mfukare. Sha, zidje tsena zirumilwa kisiasa, tsena, wandru ngwazilwa hula, ngaziwao hunu, enini na izo, la France peut le faire parce que la France est une puissance et que souvent, les autorités comoriennes n'osent pas demander des comptes, très simplement, et donc, on fait ce qu'on veut de nous. Aujourd'hui, nous sommes des citoyens du monde, on va poser les questions. Sans agressivité, mais nous demandons que tout ce qui se rapporte à la situation du virus comorien soit certifié par l'OMS et les institutions scientifiques internationales. Nyinyi mlo iho, owalo Marekani, owalo Farantsa, owalo Uingereza, namtsahane ha upande wa kisayansi. Tsi uka wa kadha kadha, wa inge opposition, enini, ridjuwe eza kweli. Unu wakati wa msomo. Bahi, izo namba uhindi. Yo mkini hauka ekoli. Sha eshangazao ndo ukaya, un premier ministre d'un grand pays, harumwa situation djama nda yinu, il n'y a pas encore eu de résultat de séquençage. Katsitso ambia inu sirikali mbonya hatru, randzi, yo ndo mfikiri. Sha ngazitolwa we namna yinu. Apvo ze conséquences, d'abord, harumwa misafara. Ngahusono Komoro hunu tsena. Indo mana kaya, zindrongoo zinu kazitsi nyangu. Iyo nde mana nimwambioni ukaya, ngandzo rirumie ustaarabu, riuzise hana mahala wauzise, ritsilapvizane. Sha rigabiliwao. Rambia ka eizo mwahamba mzitowa ndahu. Jean Castex. Quand est-ce qu'il y a eu le séquençage ? Et le gouvernement comorien doit demander à des institutions internationales autres que françaises. Anu mtsishangae. Farantsa, yo watru. J'ai mes enfants, ils sont français. Et peut-être après le Danemark, c'est le pays qui m'est le plus proche. Mais comme on dit, quand les grandes puissances s'intéressent, s'occupent de leurs intérêts, les petits pays ne comptent pas. Même les grands mensonges ou les petits mensonges. Et ça, il faut le dire. Et c'est d'autant plus grave que nos gouvernants, vous savez comment ils se comportent devant les puissances. Mais il s'agit de défendre le citoyen comorien. Et peu importe qu'on soit compris ou incompris. Donc, à Monsieur Castex, où sont les preuves ? Monsieur Castex ne dirait pas cela. Aujourd'hui, en Afrique du Sud, il y a toujours des avions qui vont en France. Mais l'Afrique du Sud, c'est un grand pays qui peut être respecté. Et donc, avant de dire quoi que ce soit, il est beaucoup plus facile de dire aux Comores que en Afrique du Sud ou ailleurs, ou en Angleterre. Donc, iyo nde mana pvoko, ntswandza nambe zindji. Sha nariyepve uka maudu ritsandiso lapvizana, uka kadha, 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 eni ulo na ustaarabu, eni ulo na usubuti, rigabili, et les autorités françaises ici. Les organisations de la société civile française, walo iho, e ma scientifiques riwauzise ukaya, Monsieur Castex, quand il a parlé du variant sud-africain aux Comores, sur quelle base ? S'il peut le prouver, tant mieux, à ce moment-là, on sait à quoi on a affaire. Nous demandons au gouvernement comorien de ne pas attendre. Nous savons tous que la situation empire ici. Que ce soit Anjouan, la Grande Comore, ça a commencé Mayotte, à Mwali. Mais je viens, le journal gouvernemental Al Watan aujourd'hui a parlé de l'hôpital de Samba complètement saturé. Moi, j'ai eu au moins trois médecins aujourd'hui qui m'ont dit, il faut absolument que dans les 2 jours, on ait un autre centre. Donc, la situation ici est déjà très grave comme ça. Variant sud-africain ou pas variant sud-africain. Maintenant, il y a aussi cette situation qui peut être inquiétante, qui nous inquiète parce que ça commence toujours comme ça, on parle de ceci, des Comores, il y a eu les 139 médecins chinois qui doivent venir comme si c'était le Paris Jaune. D'abord, il n'y a que 48. Les 139, ce sont des médecins chinois depuis l'indépendance, ils viennent ici. Après tout, ils ont une expertise, mais on ne va pas entrer dans ça. C'est dérisoire. Et nous avons tout à fait le droit de faire venir tous les médecins de tous les pays du monde qui peuvent nous aider. Le gouvernement comorien, d'ailleurs, accepte l'aide française, reçoit l'aide française, et nous en parlons ici à Haïba, et nous sommes très, très contents de cette aide-là. Mais nous demandons de la responsabilité aux autorités françaises. Nous sommes un petit pays, sans moyens. Quand le Premier ministre d'un pays qui est la France va comme ça, parler comme ça, c'est irresponsable. Il faut oser le dire. Vous, citoyens français, je suis aussi citoyen européen. Et nous demanderons au gouvernement comorien non seulement de prendre des mesures pour la situation telle qu'elle est, mais aussi de demander